pagi Bu, sesuai kontrak kemarin saya akan mengajarkan batuk efektif ya Bu ya. Kurang lebih 10 menit saya persiapkan alatnya dulu. Cuci tangan. Memakai handscoon. Mengatur posisi pasien, memasangkan handuk di bagian dada, meminta pasien untuk membuka masker, lalu mengajarkan pasien untuk menyimpan lengan di bagian dada dan yang satu lagi di bagian perut. Kemudian tarik nafas 3 kali. Untuk nafas yang ketiga kalinya, perawat meminta pasien untuk membatukan. Setelah pasien membatukan, lalu dilap memakai tisu, kemudian ambil handuk, lalu rapikan alat, buka handscoon dan cuci tangan.